kedua kalinya setelah sempat saya restorasi tapi hasilnya kurang memuaskan, dan juga kemarin juga belum ada spare part yang kita ganti jadi kurang bagus. Makanya kita sekarang akan kita ganti semua spare partnya. Yang udah saya belikan, dan ini akan kita ganti juga channelnya. Kalian penasaran restorasi sepeda saya ini? Untuk yang kedua kalinya, ikuti terus restorasi kita. Udah 3 kali, ini cat dasar 3 kali, nanti cat warnanya juga 3 kali, terus juga kelirnya juga 3 kali biar mantul. Kita lihat nanti hasilnya, bro. Kayaknya ini ada yang perlu dipoles nih, nanti ya harus dipoles dulu. Oke, kita dikasih clear, jadi takutnya catnya. Oke, paskan dulu di tengah center. Oke, mantul bos, ini bos. Tuh kan, cantik sekali, bro. Coba kalau kita langsung timpa, bagus nggak ya? Ternyata mau dia, bos. Jadi langsung aja kita timpa lah. Oke, bagus tuh, bagus.
tinggal nunggu kering, nanti kita tinggal kita atur ya. Mantap.